Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdrah đĭ kơ tơlơi mơ̆ng prong hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam mơ̆n mơ̆n. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi yơh tơlơi biă mơ̆ng tơlơi phiăn lĕ rĭm pul djuai mơnuih Dêga ta pô, lĕ rĭm čô mơnuih mơkŏn mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui met wa ayŏng adơi plơi pla. Ră anai lu tơlơi kŭn tăk kơ mơi ƀuh mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dêga ta mă mơ̆ng tơlơi đing. Anŭn yơh lu mơnuih ră anai tơčŏk hia. Lu tring, dŏ tơlơi rŭng răng yua kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn tơlơi rŭng răng hăng tơlơi čŏk hia pă ñu kơbiă, kơbiă mơ̆ng tơlơi ta đing. Pă ta nao, pă ta dŏ ta đing, bruă anai ñu ƀu jing ôh. Mrô sa ră anai lu ayŏng adơi plơi pla ta kâo mơi pô, lĕ ayŏng adơi ta dŏ pơ čar rơngiao mơsĕ mơ̆n. Yuan hơnai ñu hŏk pơmă met wa ah. Ñu hŏk kơ bruă ană ƀuôn sang ta blao, ană ƀuôn sang ta đing. Ñu hmâo cơ hội ñu. Ñu kiăng mă lŏn ană ƀuôn sang Dêga ta ƀu dưi kơdơ̆ng kơ ñu. Ñu lĕ kơnuk kơna ñu prong ñu lĕ. Ñu lĕ ñu hmâo tơlơi dưi. Samơ̆ tơdah ta hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp ñu lĕ kơnuk kơna ñu prong. Laih dơ̆ng. Laih tơlơi phiăn ñu yơh prong. Pơ mơ̆ng tơlơi phiăn ñu dưm ñu hiăp arăng hiư̆m pă, ană ƀuôn sang prong ñu lĕ. Či ƀai ñu dưm ană ƀuôn sang ñu prong, ta prong ƀuh ñu lĕ. Dân giàu có nước mạnh anai yơh. Dân giàu có nước mạnh yơh, tơlơi plư ană ƀuôn sang ta, ană ƀuôn sang ta, ană hmư̆, ană mơngĕ, ană wơ̆t čar Mi, mơ̆ng tơlơi phiăn ñu hmâo mơ̆n. Samơ̆ biă mă ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Kơnơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ta ƀuh lĕ lu kơ bruă kơ tơlơi ñu hơdră, kơ tơlơi ñu mơdĕč mơdar ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Anŭn tơlơi anai tơdah thŭn 2025 anai. Ană ƀuôn sang ta ƀu pơ̆ ôh, ƀu kiăng weh đuaĭ mơ̆ng Yuan. Tơlơi anŭn yơh. Tơlơi rơngot hning kơ ană tring Dêga ta sơrơi tơlơi mơnuih nao. Lĕ lŏn čar ta pơngư ta ñu či luč yơh, ƀu hmâo tơlơi đăp năng sĕ hlâo ôh. Hlâo dih arăng blơi laih kơ ană ƀuôn sang ta đơ Dêga ta. Mă mơ̆ng thŭn 75, hlâo kơ anŭn thŭn 168, laih dơ̆ng truh 175. Mă mơ̆ng anŭn pơ anai ñu hmâo dua tlâo gưl hăng anŭn, dua hăng anŭn lĕ tlâo hăng ta lĕ. Tlâo hăng ta anŭn mơ̆ arăng pơčah lĕ abih bang bruă anŭn tăm yơh, anŭn mă mơ̆ng thŭn 2001 anai yơh. Ta nao pơkơdơ̆ng hăng tơlơi nao hăng tơlơi gêh gal. Dua pŏk ngăn kơ đôč ta nao ƀu hmâo pơčăm piêng, ƀu hmâo djă phao kơtong, hmâo čŏng pơblah ta ñu ôh. Samơ̆ ñu dưm tơlơi soh ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă, ñu lĕ kơ ta mơnuih chống phá nhà nước, chia rẽ đoàn kết, đoàn kết ñu lĕ. Phá hoại chính sách nhân dân. Ih ƀuh yơh, ñu lĕ dưm tơlơi soh kơ ta. Samơ̆ anŭn tơlơi phá hoại, tơlơi chia rẽ, ta hmâo mơ̆, tơdah ta phá hoại, tơdah chia rẽ, ƀuh mơ̆. Yua kơ tơlơi ñu tui mŭt tơma čar ta. Tơlơi anŭn lĕ ƀing dân 54 ñu thâo mơ̆. Ƀing Yuan 54 hlâo ñu dŏ hăng ta ƀing Yuan Nam anai. Ñu dŏ hăng ta ñu ƀu hmâo ngă mă lŏn ôh, kơnơ̆ng ñu wai ñu kơjăp ƀơ̆ng drah đăp đôč ñu sĭ hra ñu, sĭ krem đôč mơ̆ wa ñu dưi hơdip. Ñu sĭ mlĕ đôč ñu. Tơ kơ ƀing miền Bắc anai ñu trŭn hiư̆m pă ih ƀuh. Lip lŏn čar Dêga tăm yơh. Anŭn yơh ră anai ană ƀuôn sang Dêga ta arăng brơi hơdră hăng tơlơi gêh gal, arăng brơi ta hmâo tơlơi đaŏ mơ̆ wa. Yua kơ tơlơi arăng dưm hăng tơlơi đaŏ, arăng yua hăng tơlơi đaŏ, yua tơlơi đaŏ lĕ, yua hmâo tơlơi gum gôp. Samơ̆ hmâo laih mơ̆ tơlơi gum gôp ră anai ta kăn thâo sang lăm mơ̆. Ta dŏ bang kơ arăng ta mơ̆. Yua anŭn yơh kơ ră anai lĕ ƀuh lu mơnuih, ayŏng dăng ayŏng mơ̆. Kơnung djuai ta kơnung djuai mơ̆, amĭ ama ta kơnung ama pơkah phung, pơlư tơdruă anai. Yua mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Yua kơ lĕ, hơdră mơ̆ng Yuan. Ih ƀuh hơnai ñu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu dưm hơnai dưm tơpul ƀing ană ƀuôn sang Dêga ta lăm ƀuôn anet ñu dưm mục sư, ƀiă dua tlâo čô mơ̆, ƀuôn prong ñu dưm lu kơ anŭn mục sư. Mục sư lĕ hmâo bằng cấp tơ ñu kĭ ƀơ̆ng kơ mă mơ̆ng kơnuk kơna brơi. Hlơi hmâo bằng cấp kah tui hyu ruă ruai tơlơi pơhiăp. Ruă ruai pơhiăp Ơi Adai. Laih dơ̆ng ih đaŏ Ơi Adai anŭn ih hrăm đaŏ, ih ƀu dưi ngă bruă đĭ čar. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih ngă rơgao mơ̆ng tơlơi phiăn ñu lĕ. Kơnuk kơna či yua mơ̆ng tơlơi phiăn ñu mă krư̆ ih. Anŭn anai pơhiăp Ơi Adai wơ̆t hăng bruă kơnuk kơna tơdah ta lăng hơgah ta lĕ djơ̆ yơh. Ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ng djơ̆ bruă đĭ čar. Samơ̆ tơdah ta lăng mơ̆ hă mơ̆ng hră phŭn dơ̆ng dih. Ñu khŏm bruă kơđi čar mơ̆n. Yua anŭn anai kơ mơi ruă ruai mơi dŏ anih tŏng krah lian mơi ƀuah krăp mơnit mông. Anŭn lu dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla ta ñu hil ñu ƀuh kơ mơi, ñu lĕ hơget kơ ñu mă tơlơi soh arăng ñu lĕ. Bruă anŭn jao Ơi Adai ñu lĕ. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ mơi ƀu djơ̆ mă tơlơi soh pô dih pô tơlơi anai ôh. Mơi pơhiăp, mơi pơdah, mơi ur krao kiăng ană ƀuôn sang Dega ta thâo rơbat djơ̆ jơlan. Kual rơmô kơbao. Ih ur kơ ñu thâo djơ̆, čim brĭm ih ur kơ ñu hmư̆. Ană mơnuih ta ih ƀuh laih. Mơ̆ng ñu dŏ tơlơi pôl lu, ñu ur tơ pôl lu mơ̆n. Dŏ djơ̆ glĕ kơ ta ñu ur tơ čah đôč. Ñu ƀu lăng ôh kơ pô mĕt wa. Khă dah ñu rơgơi tơ mơ̆n. Yua anŭn kơmơi tơlơi ruă ruê ră anai lĕ abih bang bruă rĭm čô ta đe mơ̆n sat Dega ta hơbĭn ta jing bruă ta. Hlơi čơp kra pơ kơ ta. Dŭm thŭn ta či kiăng hơdip lŏn ala anai. Ră anai ih thâo mơ̆, kơ bruă lŏn čar ƀing Dega ta anai, met wa khŏm dŏn, đa 70 thŭn, đa 80 thŭn, dŏ čang kơ bruă Dega, dŏ čang kơ tơlơi rơngai. Hmâo tơlơi tơpăn či dŏ čang. Thâo ñu dŏ gir, samơ̆ dŏ ngă anŭn met wa. Đing hĭ, mă mơ̆ng đing lĕ ñu rŭng hĭ. Anŭn ih ƀuh laih, tơdah mơi ruă ruê hơm tăm tăn ruă ruê lu mơkăn kơ bruă pơkŏn ayŏng adơi mơ̆ng rơnŭk phun đưm dih. Rơnŭk ƀu ih ta ƀuh met wa. Ih thâo, rơnŭk ih ƀu hmâo pha ria lơ̆m mơ̆n. Rơnŭk ană ƀôn sang Dega anai. Pă trŭn tač, pă trŭn har. Anai trŭn har yơh. Tơlơi kơnăp tap anai yơh. Laih truh pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Trŭn har yơh met wa. Thâo mơ̆ mơ̆ ih, pơtlaih ană ƀôn sang ayŏng adơi met wa. Čai či tŏ tơbiă mơ̆ng ia sĭ mriah. Truh dŏ pơdron tač, anăm ƀuah mơ̆ kơ mơ̆ ih. Ƀuah yua anăm ƀu anăm ƀơ̆ng ƀañ mina. Ƀuah dŏ ƀu anăm ƀơ̆ng wăt. Tăp năng ôh gŭt ôh hiam, hiam ƀing ngă hlŭn Ai Cập anai djai pơ čar Ai Cập tơmơ̆n, tơmơ̆n ñu lĕ ih ƀuh. Ƀuah lu mă lĕ ƀuah. Samơ̆ ih lăng laih, dŭm ƀing thŭn tha, dŭm ƀing khua mduôn, dŭm ƀing ƀuah. Ñu dưi nao bưp sư̆ Kanaan mơ̆? Plơi Kanaan mơ̆? Bưp ôh met wa. Dŭm ƀing sơdai phrâo tơkeng ƀơi trŭn har đôč. Ƀơi anŭn ƀuh, ƀơi anŭn dưi nao. Lĕ dŭm ƀing dŏ đing hiư̆m pă. Dŭm ƀing rŭng ñu ƀu dưi ƀuh ôh. Ta anai hmâo pha ria lăm mơ̆ anai dih ƀôn sang. Anŭn kơmơi mơtam mơtam grăp hrơi mông grăp hrơi lĕ abih bang bruă ta anăm đing ôh anai dih. Bruă tha ñu nao bruă tha, bruă mduôn ñu nao bruă mduôn, mơ̆ bruă čơđai ñu dah bruă čơđai mơ̆n anŭn kah. Tơlơi hăng tơlơi či bưp, tơlơi lŏn čar ta rơngai. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi jăm ƀuah, pơtăm pah. Bất cứ kơ pô hlơi ôh. Brơi abih bang ană ƀôn sang Dega ta pơñen. Amăng tơlơi hơdip ta anăm huĭ ôh. Yua dah hơdră anŭn lĕ hơdră ƀu djơ̆ Ơi Adai črâo pơngŏ, Ơi Adai črâo pơkơyŭ, Ơi Adai brơi ta pô. Ơi Adai dưm dram anŭn lĕ hơdră ta rơnŭk Nôê, rơnŭk Môis, rơnŭk Yêsu. Ră anai ih ƀuh mơ̆ng tlâo gưl. Yua kơ lĕ ta thâo ƀuh kơ lĕ anŭn ta dŏ lĕ đaŏ mơ̆n, ta lĕ kơnang mơ̆n, ta kăn lĕ tui jao mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi jao. Tơdah ta ƀu ngă ôh hiư̆m ƀơi, ñu jing mơ̆. Tơdah ta ƀu rơbat hiư̆m pă ñu truh mơ̆. Yua anŭn hơnai cơ hội yang sat, hlơi yang sat anŭn, chính thức ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ñu lợi dụng kơ tơlơi ƀlŏr, tơlơi plư kơ ñu. Tơlơi dưi kơ ñu, ñu ngă kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn lu mơnuih lĕ ƀuh kâo đaŏ kâo hŏk mơak kâo hmâo kơ kơnơ̆ng tơlơi đaŏ đôč kâo, bruă đĭ čar ai ñu bĕ. Ƀu djơ̆ ôh mĕt wa. Ih lĕ tơlơi đaŏ kơ ană ih djai. Ih tơlơi đaŏ ih anŭn. Kơ ih hơdip lŏn ala ih. Kiăng mơñum se huă ñăm ƀơ̆ng yơh. Sang dŏ tơlơi tơkai rơbat yơh. Ih khŏm hmâo lŏn ala mĕt wa. Khă dah ih đaŏ tŏng ten tơ mơ̆, ih hăng Ơi Adai ih lĕ. Samơ̆ lŏn ih arăng mă, hma ih arăng čuh. Ană ƀiă ih čăm ƀing hiư̆m pă tơlơi đaŏ ih kơjăp mơ̆n. Ñu kơjăp mơ̆ng asar kah ñu dưi truh pơ bơngăt mĕt wa ih mơ̆ng sang. Anŭn kơ mơi mơtam mơtam lŏ ruai lĕ anai rĭm čô ƀôn sang ta tơlơi đaŏ ta lĕ, ta khŏm pơñen ta pô. Djơ̆ kah. Tơlơi khăp ta hmâo kah. Tơlơi pơlir ta djơ̆ kah. Tơlơi lŏ gŭ ta hmâo yơh. Anŭn ta rĭm ƀôn sang. Abih bang. Brơi ta sa ai. Anăm lăng tui mơsĕ rơnŭk arăng đưm plư ôh. Rơnŭk plư ih đuh ƀuh laih rơnŭk đưm pă, nao pă dŏ lu tơlơi plư. Ră anai đa ƀing đaŏ đa plư, đa ƀing ƀu hmâo đaŏ ñu hmâo plư ta ôh mĕt wa. Yua kơ kâo lĕ ƀing đaŏ lĕ ñu hmâo plư ta. Ñu ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ ôh, ñu ƀu thâo plư ôh či. Anŭn hơnai ƀing Yuan hơnai ñu kiăng plư mă mơnŭ ñu khŏm, mơnŭ dlai ñu khŏm mă. Mơnŭ dlai mơ̆n, ñu plư mơnŭ dlai mơ̆n mĕt wa. Ƀing Yuan ih thâo mơ̆ ñu ngă ta. Ñu mă ƀing Yuan ñu plư ta ñu brơi dăng ta pô, anŭn ñu dưm mục sư dăng Đêga ta pô, ñu plư dăng ta pô. Anŭn kah ih lĕ tơdah ñu mă Yuan ñu plư ih, ih ƀu lĕ ôh, ih thâo ñu Yuan či. Anŭn ñu mă dăng Đê ta mơ̆n, dăng Jrai ta mơ̆n, dăng Tha ta mơ̆n, ngă mục sư mơ̆n, ñu plư dăng pơtah abih bang rơpiăt, ƀu djơ̆ ƀu pơhiăp Ơi Adai rơpiăt, rŏk abih jơlan. Anŭn tơdah mơi rŏ ruai lĕ kơ mơi kơ phat kơđi, ƀu djơ̆ mơi phat kơđi ôh. Yua dah rĭm čô ƀôn sang Đêga ta thâo pă Ơi Adai. Ơi Adai brơi mơnuih, mơkra dăng mơnuih. Mĕt wa. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla, mông anai, hlâo mơjih mông, bơni abih bang mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang. Tơlơi mơi rŏ ruai, blung hlâo, mơi djơ̆ mơi ruai kơ abih bang ană tring ƀôn sang Đêga mơi ruai, Yuan pia đa số thành phần. Tŭ mă bruă kơ ană Yuan, tŭ mčŭt, tŭ đing, tŭ pơkah phung. Ruai tơ ih pơmĭn lĕ.